Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Satria Nusantara dengan NIM 2111600-181. Pada video kali ini saya akan membahas tentang kegiatan packet tracer investigating the TCP bar IP and OSI models in action. Dalam kegiatan kali ini objektifnya adalah satu, examine HTTP web traffic, lalu kedua, display elements of the TCP bar IP protocol suite. Jadi latar belakangnya adalah this simulation activity is intended to provide a foundation for understanding the TCP bar IP protocol suite and the relationship to the OSI model. Simulation mode allows you to view the data contents being sent across the network at each layer. As data moves through the network, it is broken down into smaller pieces and identified so that the pieces can be put back together when they arrive at the destination. Each piece is assigned a specific name, protocol data unit PDU, and associated with a specific layer of TCP bar IP and OSI models. Packet tracer simulation mode enables you to view each of the layers and the associated PDU. The following steps lead the user through the process of requesting a web page from a web server by using the web browser application available on a client PC. Even though much of the information displayed will be discussed in more detail later, this is an opportunity to explore the functionality of packet tracer and be able to visualize the encapsulation process. Baik, kita mulai ke part 1, yaitu examine HTTP web traffic. In part 1 of this activity, you will use packet tracer simulation mode to generate web traffic and examine the HTTP. Step satunya, switch from real-time to simulation mode. In the lower right corner of the packet tracer interface are tabs to toggle between real-time and simulation mode. Packet tracer always starts in real-time mode, in which networking protocols operate with realistic timings. However, a powerful feature of packet tracer allows the user to stop time by switching to simulation mode. In simulation mode, packet tracer displayed as animated envelopes. Time is event-driven, and the user can step through networking events. Langkah pertama yaitu switch dari real time mode ke simulation mode. Itu klik simulation mode icon untuk berganti dari real time ke simulation mode. Lalu pilih HTTP from event list filter. Jadi kita di sini di sebelah sini ada tombol simulation mode, kita klik. Lalu select HTTP from the event list filter. Itu HTTP may already be the only visible event. Click edit filters to display the available visible events. Toggle the show all bar none checkbox and notice how the checkboxes switch from unchecked to checked or checked to unchecked depending on the current state. Click show all bar none checkbox until all checkboxes are cleared, and then select HTTP. Click anywhere outside the edit filters box to hide it. The visible event should now only display HTTP. Ya, jadi kita bisa mengedit filter dengan tombol ini, lalu keluar window edit filter yang untuk event yang akan keluar di event list di sini. Untuk HTTP ada di
tab miscellaneous. Di sini ada 3 tab, IPv4, IPv6, dan miscellaneous. Kita bisa coba show all none. Ini show none, jadi tidak ada yang terpilih, dan ini show all, jadi semuanya terchecklist dan akan dimunculkan semua event dari semua tipe event ini di event list. Tapi kita cuma butuh HTTP, jadi kita hilangkan lagi, lalu kita pilih HTTP di close. Selanjutnya step 2 adalah generate web HTTP traffic. Currently the simulation panel is empty. There are 6 columns listed across the top of the event list within the simulation panel. As traffic is generated and step through events appear in the list, the info column is used to inspect the concept of particular event. Note, the web server and web client are displayed in the left pane. The left panel can be adjusted in size by hovering next to the scroll bar and dragging left it to right when the double-headed arrow appears. Jadi simulation panel ini bisa di adjust lebarnya. Kita bisa sampai ini paling minimum dan bisa sampai paling lebar, terus mendorong ke sini. Sampai sini aja dulu. Ya, selanjutnya step pertama adalah klik web client in the far left pane, lalu klik desktop tab and klik web browser icon to open it. In the URL field, enter www.osi.local and click go. Ini kita copy dulu. Because time simulation mode is event driven, you must use the capture bar forward button to display network events. Click capture forward 4 times. There should be 4 events in the event list. Look at the web client, web browser page. Did anything change? Jadi kita buka web client dulu. Di sini langsung ke tab desktop dan kita buka web browser. Di sini kita masukkan alamat yang tadi, yaitu www.oc.local. Kita klik go. Ya, tidak ada respon apa-apa. Jadi kita tekan tombol forward bar ini untuk memajukan waktu agar eventnya bisa berlanjut. Jadi ini adalah event pertama dan kedua. Ya, ini adalah event pertama dan kedua di mana web client membuat paket data untuk meminta respon dari web server. Lalu ini adalah event ketiga. Paket datanya dikirimkan kepada web server, lalu diproses permintaan untuk akses HTTP untuk domain ini. Lalu ini adalah event terakhir, yaitu event keempat. Itu paket data dikirimkan dan seharusnya dari web client sudah bisa mengakses domain ini. Jadi ini kita lihat di web client-nya. Ya, web client di sini web server, you have successfully accessed the home page for web server. Jadi sudah sukses mengakses home page dari web server, yaitu di domain ini. Jadi di sini ada empat event yang terjadi selama aktivitas networking antara web client dan web server. Lalu step 3, explore the concept of the HTTP packet. Yang pertama adalah click the first colored square box under the event list in info column.
it might be necessary to expand the simulation panel or use the scroll bar directly below the event list. The PDU information at device web client window displays. In this window, there are only two tabs, OSI model and outbound PDU details. Because this is the start of the transmission, as more event are examined, there will be 3 tabs displayed, adding a tab for inbound PDU details. When an event is the last event in the stream of traffic, only the OSI model and inbound PDU details tabs are displayed. Jadi kita bisa mengklik kotak pertama, kotak berwarna pertama dengan tipe HTTP. Kalau kita buka, maka dia memunculkan window PDU information at device web client. Di sini ada 2 tab, yaitu OSI model dan outbound PDU details. Nah, selanjutnya ensure that OSI model tab is selected. Kita sudah berada di tab OSI model. Under the outliers column, ensure that layer 7 box is selected. Nah, ini layer 7 di outlier column. Ini sudah di highlight. Pertanyaannya, what is the text displayed to the next to the layer 7 label? Di layer 7 tidak ada teks apa-apa. What information is listed in the numbered tabs directly below in layers and out layers boxes? Tapi di bawahnya ini ada info, yaitu menginfokan bahwa the HTTP client sends HTTP request to the server. Jadi di proses pertama ini web client mengirimkan paket request HTTP kepada web server. Lalu berikutnya, klik next layer. Layer 4 should be highlighted. What is the DST port value? DST port value di sini adalah destination port. Jadi di sini kita klik next layer. Nah, di sini layer 4 sudah terhighlight. Layer 4 di sini memunculkan TCP source port, SRC itu source port 1025, destination portnya itu 80. Jadi port 1025 ini adalah port dari web client, sementara port 80 ini adalah port dari web server. Port yang umum digunakan di banyak web server. Selanjutnya, klik next layer. Layer 3 should be highlighted. What is the destination IP value? Ya, kita klik next layer. Di sini layer yang terhighlight adalah layer 3. Di layer 3 memunculkan info tentang IP address. Di sini IP headernya, di sini source IP-nya ini adalah IP dari web client. Lalu ada destination IP, ini adalah IP dari web server. Selanjutnya, klik next layer. Layer 3 ini sudah ya. Lalu selanjutnya, klik next layer. What information is displayed at this layer? Ya, kalau kita klik next layer lagi, dia akan meng-highlight layer 2, di mana ini adalah memberikan Ethernet header. Di sini memunculkan MAC address. Ini 0060.47.ca.4DEE ini adalah MAC address dari web client menuju ke MAC address dari web server. Ini MAC address dari web server ini. Selanjutnya adalah klik the outbound PDU details tab. Information listed under PDU details is reflective on the layers within the TCP bar IP model.
The information listed under the Ethernet 2 section provides even more detailed information than is listed under layer 2 on OSI model tab. The outbound PDU details provide more descriptive and detailed information. The value under destination MAC and source MAC within the Ethernet 2 section of the PDU details appears on the OSI model tab under layer 2 but are not identified as such. Jadi kalau kita klik outbound PDU details tabnya, maka isinya adalah informasi mendetail reflektif dengan masing-masing layer yang ada di OSI model, di tab OSI model. Jadi sebenarnya ini adalah informasi yang sama, hanya saja di outbound PDU details ini lebih mendetail. Selanjutnya adalah what is the common information listed under the IP section of PDU details as compared to the information listed under OSI model tab. With which layer is it associated? Listed under IP section of the PDU details. Nah, kita ke outbound PDU details, lalu kita ke IP section. Ini adalah IP section. Jadi di informasi ini biasanya ada source IP dan destination IP. Sama seperti ini reflektif dengan layer 3. Gitu. Di sini informasinya sama, hanya saja di sini lebih mendetail. Kemudian what is the common information listed under the TCP section of PDU details as compared to the information listed under OSI model tab, and with which layer is it associated? Kalau kita ke TCP itu di bawahnya, ini ada TCP section. Informasi yang umum ada di sini adalah source port dan destination port. Ini reflektif dengan layer 4. Seperti itu. Lalu selanjutnya, what is the host listed under HTTP section of the PDU details? What layer would this information be associated with under the OSI model tab? Kalau untuk di HTTP section, kita ke bawah, ini adalah HTTP request. Ini bisa di scroll, dan di sini ada informasi lagi, yaitu hostnya. Ini adalah OSI lokal. Dan HTTP request ini dia reflektif dengan layer 1, dengan layer 7. Seperti itu. Nah, selanjutnya click the next colored square box under the event list di info column. Only one is active, not gray out. The device is moving frame from buffer and placing it onto the network. Jadi kita akan berganti kotak ya. Jadi yang tadi itu kita sudah mempelajari kotak yang pertama, maka kita akan mempelajari kotak yang kedua. Nah, di kotak yang kedua ini hanya ada satu layer yang aktif dan ada panah di bawahnya, di mana ini menandakan bahwa paket HTTPS yang diminta itu sudah dikirimkan dan masuk ke network. Ya, seperti itu. Jadi di sini juga masih ada detail-detail data yang tidak terlalu yang sama seperti yang ada di kotak sebelumnya, tapi di OSI modelnya ini cuma ada satu yang aktif dan ada tanda panah ke bawah. Di informasinya di sini adalah the device takes out this frame from the buffer and sends it. Fast Ethernet 0 sends out the frame. Ya, selanjutnya advance to next HTTP info box within the event list and click the colored square box. This window contains both in layer
and out layers. Notice the direction of the arrow directly under the in layers column. It is pointing upward, indicating the direction the information is traveling. Scroll through this layer, making note of the item previously viewed. At the top of the column, an arrow points to the right. This denotes that the server is now sending the information back to the client. Jadi kalau kita masuk ke kotak yang ketiga, terbukalah window video, tapi di sini kedua kolom memiliki layer yang aktif. Di sini kalau bisa dilihat ada panah juga, panah ke atas untuk in layout. Lalu dari layer 7 dia masuk ke layer 7 out layer, ditandai oleh panah ke arah kanan. Lalu di sini ya layer 7 turun lagi, ditandai dengan panah ke bawah. Ini menandakan flow dari informationnya atau alur dari paket data yang dikirimkan masuk ke web server, diproses, lalu dikeluarkan lagi di out layer menuju web client. Nah, pertanyaannya, comparing the information displayed in the layers column with that of the out layers column, what are the major differences? Ya, perbedaan antara in layer dan out layer. Kalau in layer di sini dia source portnya adalah 1025, sementara destination portnya adalah 80. Sementara di out layer source portnya justru adalah 80 dan destination portnya adalah 1025. Begitu juga dengan IP addressnya. Di sini IP address source-nya adalah 192.168.1.1. Destination-nya 192.168.1.254, di mana ini adalah IP address untuk web client dan ini adalah IP address untuk web server. Sementara di out layer, di layer 3 ini informasi terbalik gitu. Jadi source-nya itu adalah 1.254 dan destination-nya itu adalah 1.1. Artinya informasinya itu kalau dari sini, dari in layer itu bersource dari web client, sementara dan destination-nya adalah web server. Sementara kalau di out layer ini source-nya itu adalah web server dan destination-nya itu adalah web client. Perbedaan di situ. Selanjutnya, klik outbound video details tab, scroll down to HTTP section. What is the first line HTTP message that display? Jadi kalau kita ke outbound video details, lalu turun ke HTTP section, ada di bawah. Nah, line pertama yang ada adalah HTTP data connection close. Ya, selanjutnya klik the last colored square box under the info column. How many tabs are displayed with this event and why? Kalau kita klik box terakhir, di sini cuma ada in layers, tidak ada out layers. Sini hanya ada layer 7, layer 4, layer 5, layer 3, 2 dan 1. Dan di sini ada panah masuk. Ini artinya panahnya masuk. Kenapa cuma ada in layer? Karena menandakan bahwa datanya itu diterima, datanya masuk. Jadi tidak ada data keluar, tapi hanya ada data masuk. Datanya masuk ke layer 1, melepaskan header untuk layer 1, layer internet, lalu masuk ke layer 2, melepaskan header internet, lalu masuk ke layer 3, masuk ke layer 4, melepaskan layer TCP, dan masuk ke layer 7, ke layer aplikasi. Ya, selanjutnya kita masuk ke part 2, yaitu display elements of the TCP bar IP protocol suite.
In part 2 of this activity, you will use Packet Tracer simulation mode to view and examine some of the other protocols comprising of the TCP/IP suite. Step 1. View addition events. Close any other open PDU information windows. In the event list filter, visible event section, click show all. Kita close semua ordersnya. Setelah itu kita klik show all. Nah, maka dia akan memunculkan semua event dari dari berbagai tipe. Lalu selanjutnya, what additional event types are displayed? Di sini selain kita ada event bertipe HTTP, ada juga bertipe DNS, ARP, TCP, ya kan? Jadi di sini sekarang ada 1, 2, 3, 4, ada 4 macam tipe. Selanjutnya, these extra entries display various roles within the TCP/IP suite. If the address resolution protocol ARP is listed, it searches MAC addresses. DNS is responsible for converting a name, for example www.osi.local to an IP address. The additional TCP events are responsible for connecting, agreeing on communication parameters, and disconnecting the communication session between the device. This protocol have been mentioned previously and will be further discussed as the course progresses. Currently, there are over 35 possible protocols, event types available for capture within Packet Tracer. Ya, jadi masing-masing dari tipe ini memiliki fungsi masing-masing, di mana ARP itu menangkap MAC address, DNS itu menangkap IP address, lalu TCP ini bertanggung jawab untuk koneksi, lalu persetujuan networking, jaringan, persetujuan communication parameternya, dan disconnecting the communication session between the device. Jadi TCP ini seperti bertanggung jawab dengan protokol-protokolannya. Selanjutnya, click the first DNS event in the info column. Explore the OC model and the PDU details tabs. Note the encapsulation process as you look at the OC model tab with layer 7 highlighted. Description that occurring is listed directly below in the in layers and out layers. 1. The DNS client sends a DNS query to the DNS server. This is a very useful information to help understand what is occurring during the communication process. Jadi kalau kita melihat di kotak DNS yang pertama, yang paling atas, maka di sini keluar PDU Windowsnya, dan kalau misalnya layer 7 highlight, maka informasinya akan keluar di DNS client send a DNS query to the DNS server. Selanjutnya, klik di outbound PDU details tab. What information is listed in the name in the DNS query section. Jadi kalau kita ke outbound PDU details tab di DNS query section, ini dia. Lalu kita cari name, maka di sini ada name, dan informasi yang tertera adalah domain dari si homepage dari si web server tersebut. Selanjutnya,
click the last DNS info colored square box in the event list, which device is displayed? Last DNS info colored checkbox. Jadi kalau kita ini saya close the last DNS info colored, jadi kotak DNS paling terakhir. Ini yang paling terakhir. Kalau kita klik, kalau diklik which device is displayed, ya di sini at device-nya adalah web client dan source-nya adalah web client. Jadi ini ada di device web client. Bisa dilihat di sini in layer-nya saja yang aktif. Artinya ini adalah event di mana si data itu, informasi itu diterima. Seperti itu. Lalu what is the value listed to address in the DNS answer section of the inbound video details? Jadi kalau kita ke inbound video details tab, lalu kita ke DNS answer section, ini DNS answer section, lalu di address. Nah, di sini addressnya adalah IP-nya, IP address. Ini adalah IP address dari si web server, gitu. Lalu selanjutnya, find the first HTTP event in the list and click the colored square box of the TCP event immediately following this event. Highlight layer 4 in the OSI model tab in the numbered list directly below the in layers and out layers what the information displayed under the item 4 and item 5. Jadi kalau kita cari event HTTP paling pertama, yaitu ini, dan kita klik event TCP yang berada di bawahnya, lalu kita klik ke layer 4 di OSI tab, di layer keempat, dan informasi yang ada di nomor kelima dan keempat adalah ini: the TCP connection is successful, the device sets the connection state to be established. Seperti itu. The TCP manage the connecting and disconnecting of the communication channel along with the other responsibilities. This particular event shows that the communication channel has been established. Jadi event TCP yang ini menandakan bahwa komunikasinya sudah terhubung, karena ini adalah tanggung jawab dari event TCP. Lalu di sini yang terakhir, klik the last TCP event, highlight layer 4 in the OSI model tabs, examine the steps listed directly below in layers and out layers. What is the purpose of this event based on the information provided? The last item in the list should be item 4. Kalau kita the last TCP event, yaitu paling bawah, highlight the layer 4 in OSI model tab, ke layer 4. Examine the step listed directly below in layers and out layers. What is the purpose of this event based on the information provided in the last item? Ya, di informasi di bawahnya adalah ini: the device closes the TCP connection to IP address milik dan port milik web server. The device is set the connection state to fin white 1. The device sends the TCP fin acknowledge segment, send segment information, the sequence number 103, the acknowledge number 273, the data length is 20. Ya, dengan ini berakhir kegiatan di video kali ini. Saya ucapkan terima kasih. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.